نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام سلام عليك، صلوات الله عليك. إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وذريته وأصحاب التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح أنبياء المرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا، وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahum bushra fil hayatid dunya fil akhirah la mubaddila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah kuliah kita pada malam ini akan menjelaskan berkenaan dengan wali Allah. Untuk mendapat penjelasan mengenai wali Allah, maka saya akan bacakan satu hikmah daripada kitab Hikam yang menyentuh tentang wali Allah. Ibnu Athaillah menegaskan dalam kitabnya Hikam, Subhana man lam yaj'alid dalila ala awliya'i illa min khaisu ad-dalilu alaihi wa lam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Maksud hikmah ini, Maha Suci Allah yang tidak menjadikan dalil-dalil, bukti-bukti yang menunjukkan para wali Allah, kecuali dalil bukti-bukti itu juga untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah tidak akan menyampaikan seseorang kepada mana-mana walinya kecuali orang tersebut telah ditentukan oleh Allah di azali. Telah ditentukan oleh Allah di azali bahawa orang tersebut disampaikan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hikmah ini ada dua bahagian. Bahagian yang pertama, Ibnu Athaillah menegaskan bahawa kita
biasanya kita orang-orang mukmin ni biasanya boleh mengenal seseorang wali Allah apabila Allah tunjukkan kepada kita kepada mana-mana seorang walinya. Jadi tanpa hidayat dan petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita tidak akan dapat mengenal seseorang wali Allah. Kerana itulah maka kita diajar oleh Syekh Abdul Qadir Jilani, seorang ulama tasawuf yang meninggal dunia tahun 562 Hijrah. Sekiranya kita mau menemui seseorang wali, maka hendaklah kita berdoa, Allahumma dullani ila man yadullani ilaika, Allahumma dullani ila man yadullani ilaika. Ya Allah, tunjukkanlah kepada aku, perkenalkanlah kepada aku seorang yang boleh mentarbiah aku untuk mengenal Engkau. Jadi Syekh Abdul Qadir Jilani dia ajar kita, ya, kalau nak tahu seseorang wali Allah, hendaklah kita berdoa, ya Allah, kalau tak tahu bahasa Arabnya, bahasa Melayu pun boleh, ya Allah, Kau tunjukkanlah kepada aku seorang walimu yang boleh mengajar aku untuk mengenal Engkau, ya Allah. Karena wali Allah antara lain telah dikurniakan ya Allah ma'rifatullah. Sebab itulah wali Allah itu antara peranannya yang penting ialah boleh mengajar orang-orang mukmin untuk mengenal Allah sampai kepada ma'rifatullah. Kerana itu tuan-tuan, wali Allah ni tidak boleh dikenal dengan cara melihat kekeramatannya atau perkara-perkara luar biasa yang berlaku pada diri seorang. Itu semua tidak boleh digunakan. Kerana yang mengenal wali Allah itu hanya Allah. Kerana apa? Wali-wali Allah ni disembunyikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga dikatakan dalam kitab-kitab tasawuf, wali Allah itu sendiri pun dia tak tahu, dia tak sedar dirinya wali Allah. Keluarganya, anak isterinya, jiran-jirannya, orang sekampung dengannya pun tak tahu seorang itu wali Allah. Tak ada siapa yang tahu. Yang tahu hanya Allah saja. Kerana itulah disebutkan dalam kitab-kitab tasawuf bahawa mengenal Allah itu lebih mudah berbanding dengan mengenal wali Allah. Sebab mengenal Allah ada dalilnya yang terang, ada ayat-ayat Quran, ada hadis-hadis Nabi, ada kitab-kitab tauhid, ada ulama yang boleh mengajar kita untuk mengenal Allah. Tetapi wali Allah ini tidak ada siapa yang boleh memperkenalkan. Sebabnya wali Allah ini manusia, dia makan seperti kita makan, dia berpakaian mungkin seperti kita berpakaian, dia berumah tangga seperti kita juga, segala-galanya sama. Karena itu wali Allah itu disembunyikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita nampak ialah sifat-sifat manusia yang zahir. Sifat-sifat kewalian disembunyikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-tuan, Ibn Athilah kata Allah saja yang boleh memperkenalkan kita pada mana-mana walinya. Sebab itulah Syekh Abdul Qadir Jilani ajar kita supaya selalu berdoa, ya Allah tunjukkanlah kepada aku seorang yang boleh
memimpin aku untuk mengenal engkau. Karena wali Allah itu telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Kemudian tuan-tuan, Ibn Athaillah menyebutkan juga bahawa apabila kita dikurniakan oleh Allah mengenal seseorang walinya, tujuannya tidak ada lain. Tujuannya supaya kita dapat kenal Allah. Ini karena itulah maka Ibn Athaillah dia kagum dengan menyebutkan subhana, maha suci, subhana man lam yaj'alid dalila ala awliya'i illa min khaisu ad-dalilu alaihi. Maha suci Allah yang tidak menunjukkan dalil-dalil, bukti-bukti kepada para walinya, kecuali dalil-dalil bukti-bukti itu jugalah untuk mengenal Allah. Maksudnya tuan-tuan, kita dipilih oleh Allah sehingga kita dapat mengenal wali Allah atau mengenal seseorang wali Allah. Ini menunjukkan bahawa kita akan dapat mengenal Allah. Bila kita kenal seorang wali Allah, itu berarti kita akan dapat mengenal Allah seperti wali itu kenal Allah. Sebab itulah Ibn Athaillah dia kagum. Tetapi tuan-tuan, bahagian yang kedua hikmah ini, Ibn Athaillah menegaskan, walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Bahagian yang kedua ini Ibn Athaillah menegaskan bahawa seseorang yang sudah dipilih oleh Allah untuk kenal seseorang oleh Allah, belum tentu orang tersebut dia akan menjadi muridnya. Belum tentu orang tersebut akan menjadi muridnya, kecuali orang tersebut telah ditetapkan oleh Allah di azali bahawa orang tersebut akan sampai kepada ma'rifatullah. Jadi tuan-tuan, berhubung dengan wali Allah ni, hubungan kita dengan wali Allah ni pada peringkat permulaannya ada dua tahap. Tahap pertama, kenal saja. Bila Allah tunjukkan kepada kita seseorang walinya, maka kita kenal. Tujuannya apa? Tujuan Allah perkenalkan kita seseorang walinya, tujuannya ialah supaya kita dapat mengenal Allah. Pasal apa? Karena wali Allah itu orang yang benar-benar kenal Allah. Ini tahap yang pertama. Tahap yang kedua, bila kita sudah dikurniakan Allah mengenal seseorang dari Allah yang tujuannya untuk mengenal Allah, tahap yang kedua ialah adakah kita menjadi murid kepada wali ini ataupun tidak. Maka Ibn Athaillah kata, kita hanya akan terus menjadi murid wali Allah yang kita kenal itu sekiranya Allah tetapkan pada azali bahawa kita memang telah ditentukan oleh Allah untuk mendapat ma'rifatullah. Sebaliknya, kalau Allah tidak tetapkan, Allah tidak tetapkan di azali, walaupun kita sudah menemui seorang wali, sudah kenal seorang wali, sekiranya kita tidak ditetapkan oleh Allah di azali untuk menjadi muridnya, maka kita tak akan sampai, kita tidak akan jadi murid wali itu. Kita akan tinggalkan wali itu.
Maknanya tuan-tuan, ada orang yang Allah kenalkan seorang walinya, dia terus jadi murid wali itu. Kerana jadi murid wali ini, maka akhirnya orang yang jadi murid wali ini akan dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, kenal Allah, sebenar-benar kenal seperti wali itu. Tetapi ada juga jenis orang mukmin ini, Allah sudah bagi peluang mengenal seseorang wali, tapi habis setakat itu saja, ya, habis setakat itu saja, tidak jadi murid dia. Artinya dia tinggalkan wali itu. Apa sebab? Banyaklah sebab-sebab kenapa dia tinggalkan. Walaupun sudah menemui seorang wali, ya, dia tinggalkan. Mungkin disebabkan dia kurang yakin, mungkin disebabkan orang ini bersifat tatabuk. Orang yang menemui seorang wali tadi mungkin bersifat tatabuk, artinya sengaja nak tengok kelemahan, kecacatan wali Allah tu. Jadi kerana dia sengaja mau melihat kecacatan, keaiban wali Allah itu, maka Allah tunjukkanlah kecacatannya. Karena nampak kecacatan wali Allah itu tadi, maka dia tinggalkan. Ini dinamakan sifat tatabuk. Sifat tatabuk. Di zaman Rasulullah ada orang-orang Arab dari jauh yang sengaja datang ke Mekah untuk menemui Nabi. Adakah benar Nabi Muhammad itu Nabi dan Rasul? Betul, mereka nampak Nabi, tetapi bila dah nampak Nabi itu, mereka yakin itu Nabi. Akhirnya mereka tidak beriman. Kerana apa? Kerana orang tersebut diberitahu oleh orang-orang Quraisy keburukan Nabi Muhammad, lalu mereka percaya. Jadi bila percaya kepada keburukan Nabi kita Muhammad SAW, orang tersebut tatabuk, bersifat tatabuk, tidak mau melihat kebaikan Rasulullah, tapi semata-mata mau melihat keburukan, maka ditinggalkan, tak mau beriman. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tahap kedua atau jenis orang yang kedua, bila Allah sudah kenalkan kepada orang tersebut seseorang wali Allah, orang tersebut terus yakin kepada wali tersebut dan terus menjadi muridnya. Lama kelamaan Allah Subhanahu wa taala kurniakan murid ini untuk kenal Allah dengan cara Allah kurniakan kepadanya ma'rifatullah. Jadi murid ini akan kenal Allah, dapat ma'rifatullah seperti wali itu. Tetapi tuan-tuan, mereka yang terus menjadi wali Allah ini, terus menjadi murid wali Allah ini, ialah memang Allah Subhanahu wa taala tetapkan di azali bahawa orang tersebut akan dikurniakan oleh Allah makrifah sampai kepada hakikat Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, walaupun sudah jadi murid, mungkin murid ini akan meninggalkan wali Allah ini. Jadi kerana itulah di sana banyak sebab-sebab yang mendorong seorang murid wali Allah itu dia akan tinggalkan wali Allah, gurunya yang terdiri daripada wali Allah. Banyak sebab-sebab. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sesudah kita pahami asas hikmah ini, maka perkara yang kedua yang perlu kita ketahui ialah apa itu wali Allah. Apakah definisi wali Allah? Apakah istilah wali Allah? Saya ingin menerangkan dua definisi tentang wali Allah. Definisi yang pertama yang dibuat oleh seorang ahli hadis, yaitu Imam Suyuti.
yang meninggal dunia tahun 911 Hijrah. Imam Syuuti kata wali Allah itu ialah orang mukmin yang mempunyai tiga ciri sifat. Yang pertama, seorang wali Allah itu mestilah orang yang arif billah. Seorang wali Allah itu mestilah seorang yang arif billah. Maknanya seorang wali Allah itu dari sudut ilmu telah ditingkatkan oleh Allah ilmunya ke tingkat ma'rifatullah. Maknanya kalau seorang mukmin yang belum dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, walaupun ilmunya melaut, maka orang tersebut bukan wali Allah. Jadi ciri yang pertama dari sudut ilmu seorang wali Allah itu telah ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah. Dan makrifah sudah saya terangkan dalam kuliah yang lepas bahawa ma'rifatullah itu adalah ilmu yang tertinggi yang Allah kurniakan kepada seseorang. Tempatnya di hati, cara dapatnya mestilah melakukan mujahadah di bawah pimpinan guru, seorang guru yang biasa. Dari malam ini kita tahulah guru tersebut biasanya seorang wali Allah. Kemudian ciri yang kedua, kata Imam Syuuti, ciri yang kedua bagi seorang wali Allah itu ialah al-muwadhibu lit-ta'atillah. Tekun, sungguh-sungguh taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Yang ketiganya, ciri wali Allah yang ketiga, kata Imam Syuuti, ialah al-mujtanibu anil maharim. Yang ketiga, menjauhkan segala yang haram, yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini menurut Imam Syuuti, seorang wali Allah itu dari sudut ilmu telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Yang kedua, sentiasa taat kepada Allah. Yang ketiganya, sentiasa menjauhkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, yang kecil maupun yang besar. Kemudian satu lagi definisi, tuan-tuan, yang dibuat oleh seorang sufi yang bernama Syekh Jirjani. Syekh Jirjani ini mendefinisikan seorang wali dengan katanya, al-wali huwa al-fani fi khalihi wal baqa fi musahadatihi wa tawliyatuhu Allah taala bi inzali anwarihi ilaihi. Maksudnya, seorang wali Allah itu ialah orang yang fana dalam ahwal qalbiyahnya dan baqa kekal dalam musyahadahnya, dan urusan hidupnya diurus oleh Allah dengan dilimpahkan berbagai cahaya hidayat kepadanya. Kita cuba fahami apa yang dimaksudkan oleh Syekh Jirjani. Pun ada tiga ciri juga. Menurut Syekh Jirjani, seorang wali Allah itu ialah orang yang fana pada ahwal qalbiyahnya. Fana ini artinya, tuan-tuan, maknanya wali Allah ni oleh kerana telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, maka orang yang telah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah biasanya dia telah dikurniakan oleh Allah pengalaman. Apa dia pengalaman apa? Yang pertama, pendengarannya pernah dihilangkan oleh Allah, penglihatannya pernah dihilangkan oleh Allah, daya dan kekuatan dirinya
pernah dihilangkan oleh Allah. Kewujudan dirinya, rasa kewujudan dirinya juga pernah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengalaman-pengalaman seperti ini tuan-tuan, pengalaman-pengalaman seperti ini kekal dalam hidupnya, dalam hati dia, dalam rohani dia. Saya harap tuan-tuan lebih faham ya. Hadis Qudsi menyebutkan begini ini hal wali nanti saya akan bacakan hadis Qudsi ini sepenuhnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam sebuah hadis Qudsi ya, apabila aku telah kasih kepada hamba-Ku itu, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat, aku jadi tangannya yang digunakan untuk berkuasa, aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Ya, ungkapan-ungkapan atau kata-kata yang terkandung dalam hadis Qudsi ini, ada kata-kata yang menggambarkan bahawa seorang wali Allah itu apa saja yang dilakukan, dia tidak terasa itu perbuatan dia. Bila mendengar, dia rasa itu adalah pendengaran Allah. Bila melihat pun dengan Allah. Daya dan kekuatannya pun dengan Allah. Segala-galanya dengan Allah. Ini dinamakan fana, hilang perbuatan diri. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita cuba baca satu ayat kita cuba baca satu ayat untuk memahami apa yang dimaksudkan wali Allah itu orang yang difanakan dalam akhwal qalbiyahnya. Kita baca satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Bukanlah kamu yang membunuh mereka, akan tetapi Allah lah yang membunuh mereka. Ya Muhammad, bukanlah engkau yang memanah tentera kafir ketika engkau memanah, tapi Allah lah yang memanah. Ini ayat ini tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kita tentang hakikat. Ayat ini menceritakan tentera Islam dalam peperangan menentang tentera kafir. Tentera Islam telah membunuh tentera kafir, sama ada dengan pedang ke, lembing ke, tombak ke, panah ke, pukul ke, atau sebagainya. Tentera Islam yang membunuh. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ajar kepada para sahabat, para tentera Islam tentang hakikat pembunuhan itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, falam taqtuluhum, bukanlah kamu yang membunuh tentera kafir itu, walakinnallaha qatalahum, akan tapi Allah lah yang membunuh mereka. Jadi tuan-tuan, tentera Islam apabila mendengar ayat ini, maka dengan sendirinya seolah-olah hilang perbuatan diri. Itulah yang dinamakan fani fi akhwalihi. Jadi sahabat yang berperang diberitahu oleh Allah, bukan kamu yang membunuh tentera kafir itu, tapi Allah yang membunuh mereka. Jadi bila sahabat ini diberitahu oleh Rasulullah begitu, tentulah sahabat itu dia merasa hilang perbuatan bunuh tadi. Hilang itulah fani fi akhwalil qalbiyatihi, karena memandang hakikat pembunuhan itu ialah
Allah yang membunuh dengan qudrat dan iradah Allah. Kan sama saja tuan-tuan, kita belajar ilmu tauhid bila sampai kepada bab qudrat dan iradah Allah, ya, kita dicontohkan pisau kita gunakan memotong roti. Apabila roti itu dipotong dengan pisau, maka roti itu terputus, ya. Putusnya hendaklah diiktikadkan bahawa yang memutuskan roti itu ialah Allah. Siapa yang mengiktikadkan pisau lah yang memutuskan roti itu, maka dia kafir. Jadi dalam ilmu tauhid pun kita dikehendaki menghilangkan, fanakan perbuatan kita dengan cara memandang hakikat perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila roti kita potong, maka kita iktikadkan Allah yang memutuskan, bukan pisau. Siapa yang mengiktikadkan pisau lah yang memutuskan roti itu, kafirlah dia. Jadi sama saja. Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum. Bukanlah kamu yang membunuh tentera kafir itu, akan tapi Allah hakikatnya. Jadi bila sahabat sudah diberitahu itu, tentulah dia memandang perbuatan Allah, perbuatan diri hilang, fana, pendengaran hilang, penglihatan hilang, daya kekuatan hilang, karena memandang semuanya itu Allah. Sebab itu tuan-tuan, Allah perintah kita supaya kita lebih memandang kurniaan dan rahmat Allah daripada memandang, merasa perbuatan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ya Muhammad, engkau ajarlah kepada umatmu supaya umatmu itu berasa suka dan gembira. Kerana suka dan gembira disebabkan Allah telah kurniakan mereka berbagai kurnia, dan Allah telah kurniakan mereka berbagai rahmat. Kalau mereka suka seperti itu adalah lebih baik daripada mereka merasa bahawa mereka telah melakukan apa juga kebaikan. Sama je, kita mengerjakan apa yang Allah suruh, solat, puasa, haji dan apa juga ibadat. Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita supaya kita berasa suka dan gembira dengan memandang hakikat bahawa seluruh kebaikan yang kita lakukan itu semata-mata kurniaan Allah, rahmat Allah, berbanding kita merasa kita yang melakukan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, wali Allah itu, kata Syekh Jirjani, ialah orang yang memandang hakikat, hilang perbuatan diri. Apa saja yang berlaku itu adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala, qudrat dan iradah Allah. Fani fi akhwali qalbiyatihi wal baqa fi musyahadatihi. Kekal dalam memandang Allah Subhanahu Wa Taala, memandang perbuatannya, memandang sifat-sifatnya, memandang kewujudannya, ya. Ingat namanya, ingat kewujudannya, ingat sifat-sifat keagungan dan kesempurnaannya. Lepas itu kata Syekh Jirjani, wa tauliyatuhu Allah Ta'ala bi'inzali anwar ilaihi. Yang ketiganya, hidup wali Allah ini diurus oleh Allah. Hidup para wali Allah di dunia ini diurus oleh Allah. Wa tauliyatuhu Allah Ta'ala. Dengan cara apa?
biinzali anwarihi, dengan cara Allah limpahkan berbagai cahaya hidayahnya. Sebab itulah tuan-tuan, oleh kerana wali Allah ni kehidupannya dipelihara oleh Allah, maka apabila mereka ini melakukan kejahatan, Allah akan hidayatkan untuk kembali kepada kebenaran. Kerana wali Allah itu bukanlah seorang nabi, bukan seorang rasul, maka wali Allah itu menghadapi risiko untuk melakukan maksiat. Tapi oleh kerana Allah sudah jaga, sudah pelihara wali-wali Allah, maka sekiranya wali Allah itu melakukan kejahatan, Allah akan ingatkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran mengenai hal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, macam wali Allah tu benar-benar bertakwa kepada Allah. Idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru, apabila mereka ini ditimpa oleh satu tipu daya syaitan lalu melakukan kejahatan, tadzakkaru, orang tersebut akan ingat kejahatan itu. Fa idzahum mubsirun, akhirnya mereka akan nampak dengan jelas yang hak dengan yang batil, maka mereka akan kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Ini wali. Para wali Allah itu bukan nabi, bukan rasul, maka dia tidak bersifat maksum. Artinya menghadapi risiko untuk melakukan maksiat, terutamanya apabila menjadi mangsa godaan iblis atau syaitan. Tapi oleh kerana wali-wali Allah ini dipelihara oleh Allah, sekiranya mereka melakukan kejahatan, Allah ingatkan, lalu kembali semula kepada kebaikan, kepada kebenaran. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Ini diistilahkan wali-wali Allah itu mahfuzun. Kalau nabi-nabi dan rasul-rasul maksumun, maksum, tidak melakukan maksiat. Tapi wali-wali Allah mahfuzun, dipelihara, dijaga oleh Allah. Mereka wali Allah ini ada kemungkinan melakukan kejahatan, tapi oleh kerana mereka ini dijaga oleh Allah, bila melakukan kejahatan mereka akan ingat apa yang telah dilakukan itu, dan akhirnya kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi saya sudah terangkanlah dua definisi tentang wali. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, peranan wali Allah adalah sangat penting. Dan wali-wali Allah ini dijadikan oleh Allah di dunia ini, menurut setengah ulama tasawuf, ada tingkat-tingkat, ada derajat-derajatnya, yang antara nama-nama wali ini, pangkat-pangkat wali ini, ada dinamakan nukuba, nujuba, abdal, autad, mufarridun, al-kutub, wali kutub. Wali kutub ni dikatakan wali yang tinggi pangkatnya. Katanya seluruhnya setiap masa hanya ada 4 orang saja wali kutub. Semakin ke bawah tingkat-tingkat wali Allah ni, makin bilangan mereka makin banyak. Tapi yang kutub ini dikatakan ada hanya 4 orang. Bila mati seseorang wali Allah di tingkat-tingkat tertentu, maka Allah akan naikkan yang di bawahnya itu ke tingkat yang lebih atas. Ini ada diterangkan dalam banyak kitab.
Kemudian tuan-tuan, kita hendaklah tahu juga ya peranan wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama sekali, seperti yang disebut oleh Ibn Attallah dalam hikmah tadi, wali Allah ini peranan pentingnya ialah mengajar orang-orang mukmin, memimpin orang-orang mukmin untuk dapat mengenal Allah sebenar-benar kenal, dengan cara Allah tingkatkan ilmunya ke tingkat ma'rifatullah. Sebab itu para ulama tasawuf dia kata kejayaan seseorang mukmin mencapai ma'rifatullah mestilah dia dapat bimbingan daripada seorang wali Allah. Karena itu maka setengah orang sufi dia menyebutkan ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Tidaklah berjaya orang yang telah berjaya itu kecuali orang yang telah berjaya itu melakukan suhbah terhadap orang-orang yang berjaya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, tadi yang terakhirnya saya sebutkan antara peranan wali Allah yang penting ialah membimbing umat Islam ke jalan yang benar, sehingga mungkin menyampaikan umat Islam itu ke tingkat makrifah. Para wali Allah Subhanahu wa ta'ala, oleh kerana mereka dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka para wali Allah ini menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah. Dan mereka tidak dilanda oleh rasa susah ataupun takut. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ini ayat 112 surah Al-Baqarah. Bahkan orang mukmin yang menyerahkan diri zahir dan batinnya kepada Allah menjadi sebaik-baik hamba Allah, padahalnya orang tersebut adalah seorang muhsin, maka pahala kebaikannya disimpan di sisi Tuhannya Allah. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Orang tersebut, mereka itu tidak ada rasa takut dan duka cita. Maknanya tuan-tuan, para wali Allah itu hidup mereka itu sempurna, taat kepada Allah dan ditenggelamkan oleh Allah dalam rahmatnya semata-mata. Kebaikannya tidak boleh dirosakkan oleh syaitan dan tidak boleh dicatat oleh para malaikat. Kebaikannya disimpan terus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka tidak rasa takut dan tidak berduka cita. Tentunya wali Allah yang seperti ini sangat penting dalam kehidupan masyarakat Islam. Kalau wali Allah itu begitu, tentulah wali Allah itu mampu memimpin orang-orang Islam ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala yang sebenar. Kalau kita baca seterusnya mengenai wali Allah ini
dalam ayat 62, 63, 64 lagilah terang bagaimana peranan mereka dalam kehidupan orang-orang mukmin. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah sesungguhnya para wali Allah itu la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka tidak ada rasa takut dan duka cita. Kerana wali Allah itu yang ditakuti hanya Allah. Tidak ada rasa susah kerana mereka benar-benar bertawakal, bergantung harap hati mereka kepada Allah yang sempurna. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wali-wali Allah itulah orang yang benar-benar yang benar-benar beriman kepada Allah sampai kepada hakikat iman, kerana mereka telah dikurniakan Allah ma'rifatullah. Wa kanu yattaqun. Mereka itu benar-benar bertakwa kepada Allah, sentiasa taat, melakukan apa yang disuruh, meninggalkan apa yang dilarang. Lahum busra fil hayati dunya fil akhirah. Bagi para wali Allah itu ada khabar yang benar lagi menggembirakan hati mereka, dunia dan akhirat mereka. Di dunia, tuan-tuan, mereka telah dikurniakan oleh Allah dengan hidup penuh bahagia. Kenapa wali Allah ni hidup penuh bahagia? Karena hati mereka sentiasa memandang Allah, musyahadah terhadap Allah. Hati manusia ini dijadikan oleh Allah untuk Allah. Jadi apabila wali-wali Allah itu memandang Allah semata-mata, maka mereka tak ada rasa takut dan duka cita. Jadi kerana itulah maka wali Allah tadi hidup dalam kebahagiaan. Disebut dalam surah Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Dan bagi orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya Allah, 2 surga. Dan bagi orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya Allah, 2 surga. Para wali Allah itu memang orang yang takut kepada kebesaran Allah. Jadi kerana itu mereka dapat 2 surga. 2 surga ni apa, tuan-tuan? 2 surga yang pertama, ketika hidup wali-wali Allah ni di dunia ini, ketika mereka hidup di dunia ini, mereka dapat musyahadah, hati mereka itu dapat musyahadah terhadap Allah. Bila hati mereka musyahadah terhadap Allah, itu adalah satu kebahagiaan yang sempurna bagi seorang manusia yang hidup di dunia ini. Tuan-tuan bacalah kitab-kitab tasawuf tentang kebahagiaan, hidup manusia di dunia ini. Puncak kebahagiaan hidup manusia di dunia ini ialah apabila hati seseorang manusia yang beriman itu memandang atau musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ini dinamakan, ini diistilahkan jannatul ajilah, surga yang dinikmati ketika hidup di dunia. Kan tadi waliman khafa maqama rabbi jannatan, dan bagi orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya Allah, 2 surga. Surga yang pertama ialah jannatul ajilah, surga yang dirasai oleh wali-wali Allah tadi ketika hidup di dunia, yaitu bila hati mereka ini benar-benar tertumpu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana hati itu dijadikan oleh Allah untuk Allah. Jadi apabila hati seseorang manusia itu tertumpu kepada Allah, itulah puncak kebahagiaan hidup. Imam Ghazali pun ada menjelaskan perkara ini dalam kitabnya Kimya Sa'adah, kimia kebahagiaan.
Surga yang kedua ialah jannatul ajilah. Surga yang kedua ini ialah surga yang akan datang di akhirat. Apa dia? Memandang zat Allah dengan mata kepala. Maknanya tuan-tuan, wali-wali Allah ni, oleh kerana mereka dikurniakan Allah ma'rifatullah, hati mereka ini sentiasa memandang Allah. Ya. Bila sentiasa memandang Allah Subhanahu wa taala, makna memandang Allah itu artinya ingat Allah, ingat wujudnya Allah, ingat keagungan Allah, ingat kesempurnaan sifat-sifat Allah. Jadi bila hati wali Allah ini ingat begini, maka hati mereka berasa bahagia. Itulah jannatul ajilah. Jannatul ajilah. Adapun jannatul ajilah, surga yang di akhirat nanti, ialah melihat Allah dengan mata kepala. Inilah yang diterangkan dalam satu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka di akhirat nanti berseri-seri kerana mereka memandang zat Tuhannya dengan mata kepala mereka. Adapun jannatul ajilah ni tuan-tuan, ada disebut di akhir suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Akhir ayat yang terakhir, fadkhuli jannati. Ulama tasawuf menafsirkan fadkhuli jannati itu ialah surga, jannatul ajilah, surga di ketika hidup di dunia ini, dengan cara hati orang tersebut, hati wali-wali Allah tadi, ya, musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itulah surga. Itulah surga yang dimaksudkan fadkhuli jannati. Kalau tuan-tuan tengok ayat ini tidak ada alif lam. Jadi bukanlah fadkhulil jannata, bukan. Tapi alif lamnya, alif lam makrifah itu dibuang. Karena apa? Akhir kalimat jannah itu dihubungkan dengan ganti nama Allah. Maka masuklah kamu ke dalam surgaku. Kenapa tidak ada alif lam? Kerana perkataan jannah tadi dihubungkan dengan ganti nama Allah, yaitu huruf ya itu. Jannati, masuklah kamu dalam surga musyahadah terhadap aku. Itulah jannatul ajilah yang dirasai oleh wali-wali Allah tadi. Itulah yang dikatakan lahum busra fil hayatid dunya. Bagi wali-wali Allah itu ada kabar yang mengembirakan untuk hidup mereka di dunia, karena hati mereka tetap memandang Allah. Hidup mereka ini bahagia, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Di dunia dapat jannatul ajilah, di akhirat dapat jannatul ajilah. Inilah yang disebut oleh Rasulullah dalam sebuah hadis. Antara perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku di dunia ini ialah qurratu aini fis shalah. Antara perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku di dunia ini, maknanya ketika yang Rasulullah rasakan sangat bahagia ialah ketika berada dalam sembahyang. Qurratu aini fis shalah. Ketika dalam solat itu Rasulullah, seluruh rohani Rasulullah, hati Rasulullah tertumpu kepada Allah. Ketika itulah Rasulullah merasa penuh kebahagiaan hidup di dunia ini. Qurratu aini fis shalah. Itulah jannatul ajilah. Dan itulah yang dimaksudkan oleh Allah, bahwa wali-wali Allah itu dia hidup di dunia ini sudah diberi kabar gembira. Satu lagi, lahum busra fil hayati dunya fil akhirah. Itu yang
yang di akhirat ini tadilah jannatul ajilah, melihat zat Allah dengan mata kepala. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalimah wali ini memang kita percayalah, memang orang-orang Islam percaya wujudnya wali. Karena wajib kita imankan, sebab konsep wali itu ada disebut dalam Quran, sifat-sifatnya pun ada disebut dalam Quran, juga ada disebut dalam hadis Nabi. Cuma itulah ramai orang Islam yang terkeliru, yang bukan wali dianggap wali. Akhirnya orang yang bukan wali dianggap wali, diyakini, diikut ajarannya, pimpinannya, akhirnya jadi sesat. Sebab itulah sebuah hadis kursi sebuah hadis kursi Allah terangkan kepada kita tentang wali Allah, ya. Dalam sebuah hadis kursi Allah Ta'ala terangkan kepada kita wali Allah itu sentiasa melakukan yang difardukan dan melakukan yang disunatkan. Ketiganya Allah kasih kepada wali-wali Allah ni. Karena itu maka Allah kurniakan kepada wali Allah ni makrifah. Sebuah hadis kursi Allah berfirman, man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Siapa yang memusuhi seseorang waliku, maka aku istiharkan perang terhadapnya. Makna wali Allah ni orang yang disayangi oleh Allah, ya. Maka kita tak boleh nak benci. Kalau kita benci seorang wali Allah, maka Allah benci kepada kita. Dibahasakan apa? Aku istiharkan perang. Maknanya Allah sangat benci. Cuma itulah tuan-tuan, kita tak tahu siapa itu wali Allah. Takut kita ni, ya, memusuhi seorang wali Allah, dosa kita. Tapi insya-Allah kalau kita memang benar-benar orang beriman, insya-Allah kita dijauhkan oleh Allah dari memusuhi seorang wali Allah. Kemudian kita baca seterusnya, tidak ada apa yang dilakukan oleh seseorang hamba-Ku untuk menghampirkan diri kepada Aku selain daripada apa yang Aku fardukan ke atasnya. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in uhibbahu mimma aftarabtuhu alaihi. Ya. Tidak ada sesuatu yang dilakukan oleh seseorang hamba-Ku untuk menghampirkan diri kepada Aku selain daripada yang Aku fardukan ke atasnya. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Hamba-Ku yang telah melakukan yang difardukan itu sentiasa menghampirkan diri kepada Aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan sehingga Aku kasih kepadanya. Fa idza akhbabtuhu, apabila Aku telah kasih kepadanya, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Hamba-Ku yang telah melakukan yang difardukan itu sentiasa menghampirkan diri kepada Aku dengan melakukan perkara-perkara yang disunatkan sehingga Aku kasih kepadanya. Allah Ta'ala tegaskan sehingga Aku kasih kepadanya. Seorang yang Allah kasihi berarti orang tersebut kasih kepada Allah. Bila seseorang itu kasih kepada Allah, orang tersebut mengikut sunnah Rasul. Bila mengikut sunnah Rasul, orang tersebut memang taat kepada Allah, ya. Karena Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum innallaha ghafurur rahim. Ya Muhammad, engkau beritahulah kepada umatmu, sekiranya kamu kasih kepada Allah, maka hendaklah kamu ikut sunnahku.
Kun in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Nascaya Allah akan kasih kepada kamu. Jadi wali-wali Allah ini dikasih oleh Allah, berarti wali-wali Allah ini orang yang ikut sunnah Rasul, sunnah Nabi kita Muhammad SAW, zahir dan yang batinnya. Kita jangan lupa ya, sunnah Rasul ini ada dua ya, yang zahir dan yang batin, bukan satu ya. Sunnah yang zahir ada, sunnah yang batin ada ya. Misalnya yang selalu saya sebut di sini ialah solat ya. Perbuatan sembahyang itu sunnah Nabi, itu adalah sunnah Nabi yang zahir. Tapi yang batinnya aqimis solat li zikri, sunnah batinnya ialah ingat Allah, zahirnya solat. Begitu juga tawaf ya, zahirnya keliling Kaabah, tapi hakikatnya kita hanya mau taat kepada Allah, hanya mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala tegaskan ya, kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dunubakum. Bermakna wali Allah tadi betul ya, fa idza ahbabtuhu, apabila aku telah kasih kepadanya, maka aku jadi penglihatannya, pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, penglihatannya yang digunakan untuk melihat, tangannya yang digunakan untuk berkuasa, kakinya yang digunakan untuk berjalan. Maknanya wali-wali Allah itu disampaikan oleh Allah ke tingkat ma'rifatullah, maka mereka sentiasa memandang hakikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala perbuatan yang dilakukan memandang hakikat, tidak memandang perbuatan diri, tapi memandang semuanya itu perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tadi kan saya bacakan ayat tadi falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Sehingga Nabi pun diingatkan, ya Muhammad, bukanlah engkau yang memanah musuh orang-orang kafir itu ketika engkau memanah, walakinnallaha rama, akan tapi Allah yang memanah. Jadi wali-wali Allah itu dia memandang hakikatnya, pendengarannya, penglihatannya, gerak-gerinya, semuanya dirasakan adalah kesan daripada qudrat dan iradah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah para wali Allah Jadi daripada hadis kursi ini kita tahu wali Allah itu adalah orang yang taat kepada Allah zahir dan batin, ikut sunnah Rasulullah SAW. Sebab itulah kalau kita nak cuba kenal wali Allah, tengoklah macam mana orang tersebut berpegang kepada sunnah, berpegang kepada syariat. Kalau orang tersebut memang betul kuat berpegang syariat, itu memang itulah ciri seorang wali Allah. Di zaman hidupnya Abu Yazid Bustami, diberitahu oleh para muridnya. Abu Yazid Bustami ini tuan-tuan, seorang ulama tasawuf, meninggal dunia tahun 262 Hijrah. Dia ada pusat tarbiyah dia, iaitu sebuah masjid. Masjid itu asalnya dibina oleh guru dia. Guru dia itu bernama Syekh Muhammad. Syekh Muhammad keturunan Rasulullah SAW. Jadi apabila gurunya meninggal dunia, dikebumikanlah dalam masjid itu. Lalu Abu Yazid Bustami mengajarlah di masjid itu, sampailah Abu Yazid Bustami ini meninggal di situ juga dan dikebumikan di situ. Abu Yazid Bustami ini tuan-tuan, ketika berada dalam masjid, murid-muridnya beritahu dia. Muridnya beritahu, tuan, di masjid sana ada seorang wali yang terkenal, ramai orang datang berkerumun kerana minta doanya. Lalu murid-murid Abu Yazid Bustami ajak beliau untuk melihat, menemui wali Allah itu.
Tetapi apabila Abu Yazid dan murid-muridnya sudah menghampiri masjid itu, kebetulan pula orang yang dikatakan wali Allah itu berada di luar masjid, ya. Dan Abu Yazid memang nampak betul wali Allah itu, tapi tiba-tiba wali Allah itu berludah arah kiblat. Berludah arah kiblat ni dalam hukum ilmu fiqh hukumnya makruh. Jadi apabila Abu Yazid Bustami melihat wali Allah, orang yang dikatakan wali Allah ni meludah arah kiblat, maka Abu Yazid Bustami segera mengajak murid-muridnya balik ke masjidnya. Apabila sampai di masjid, murid-muridnya tanya, kenapa tuan kita balik tidak menemui wali itu? Abu Yazid Bustami kata, kamu janganlah cepat-cepat menentukan seorang itu wali Allah. Tengoklah macam mana seorang itu berpegang pada syariat. Kamu tak tahu ke tadi? Kamu tak tengok ke? Orang yang dikatakan wali Allah itu meludah arah kiblat. Seorang wali Allah tak buat macam itu. Malahan kata Abu Yazid, kalau kamu tengok seorang itu boleh terbang atau boleh jalan atas air, janganlah cepat-cepat kamu kata itu wali, sehingga kamu dapat menentukan bagaimana dia berpegang kepada hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itulah hadis qudsi tadi memberi panduan yang jelas kepada kita, bahawa wali Allah sentiasa taat melakukan yang diperlukan, membanyakkan yang disunatkan, sehingga Allah kasih. Bila Allah kasih, maka Allah kurniakan kepadanya ma'rifatullah. Bila Allah kasih juga, itu berarti wali Allah itu sentiasa mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kerana itulah wali Allah ini tentunya memainkan peranan penting dalam kehidupan orang-orang mukmin. Antaranya tadilah mendidik, mengasuh, mengajar orang-orang Islam untuk kenal Allah Subhanahu wa taala. Orang wali-wali Allah inilah orang yang dikurniakan Allah kebolehan berdakwah dengan hikmah, atau berdakwah dengan apa yang diistilahkan berdakwah bilisanil khal. Berdakwah bukan hanya dengan cakap, tapi dengan contoh teladan yang sangat memberi kesan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya fikir untuk malam ni setakat itu sajalah mengenai wali Allah. Kesimpulannya, wali Allah itu memang wujud dan tidak boleh kita nafikan, kerana disebut oleh Allah SWT di dalam Quran. Cuma apa yang perlu kita waspada ialah kita jangan mudah menganggap seseorang itu wali Allah. Berbagai perkara ganjil yang berlaku pada seseorang itu tidak boleh dijadikan ukuran orang tersebut sebagai wali Allah. Kerana itu kita naklah tahu perbezaan antara karamah dengan istidraj atau sihir. Kebanyakan di akhir zaman ini orang yang sengaja menunjukkan perkara-perkara yang luar biasa, kekeramatannya, kebanyakannya adalah wali-wali syaitan, bukan wali Allah. Kerana wali Allah dia tidak mau menunjukkan kebolehannya, kelebihannya. Wali-wali Allah itu disorokkan oleh Allah sehingga kita tidak tahu. Jadi setakat inilah saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina li ikhwanina li akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin.
اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا من غير تعب ولا مشقة وصب ولا نصب إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل يا كريم Ya Rasul salam